Ai, an bï dhiɛl la këya. Cɔm mën cän juët bï a lem ajuëc dït ë thaban. Aŋot ba jal yök ŋun näk ɛn, kë näk ɛn apɛi baai tënë ba yök. Cie wok ɣöt tïŋ. Ye këda? Ajïŋ kë Ajuan, Ajuan. Yïn puɔl. Ye yen dä manh wa? Rɔt thïn ke amath. Ŋuɛ̈n ë yuɔp wathëë, thalpun cie kuany. Ma bɛ̈ɛ̈l arac can. Lëŋ ke yuc ba ke kuɛny yïn wathëë mën cɔk ɛn bɛ̈n. Ca lɛ̈k yïn wäär ɛn Ajuan dït ke ya, të yök yïn ɛn a jam ke yïn. Cï lueel ke math wen atuɛldu. Thïn aŋuc yïn ë cök dɛɛny ba duɔ̈t wïïk. Ɛn ŋu ba looi? Ɛn kë duany amath. Ee nïn, lëŋ ke bï yɛn nïn lëŋ ke yuc ba kuɛny yïn. Een, kë cï tiɛŋdu jɔk, mën cie jal bɛ̈n thɛɛr. Ajal bɛ̈n, aköldɛn cï tak. Aköldɛn cï tak. Een, wathëë la ɛn tek ala lɔŋ këlä. Ke yɔ̈k cï nyuc tɛ̈n gääu apath. Cï cök ŋan kɛm kɔc. Kam röl. Kam röl mony kën tɛ̈n ku mony kën tɛ̈n jɔl ŋɛk atiëŋ nyin lɔŋ ku tïŋ ŋɛk nyin lɔŋ. Wa jal lueel ŋa kën lë ke tïŋ ɛn go yenyi, wa ya top en pet nyin lë ke ca bï ŋic. Wa, ku adek bun, ayɔ̈k adek bun. Bun wäär ca pɛ̈n en. Ayɔ̈k adek bun. Ku yen, acie thok yup, sipka. Sipka cï yuɔp athok. Këdhie cɔ bek ɛn. Ku jɔl a roc cï yuɔp acök. Roc cï amacäär acök kac tï. Roc dït macäär. Lɛ yuul, lɛ ala tueŋ an bɛk tueŋ. Ke lok bɛ̈n ke raan, këdäŋ. Raan dhardhak adhie. Ku nyin cï muɔi këdäŋ, kudhura. Kudhura cï yath nyin ya. Ke yen gua jal lueel yen, këdäŋ. Ku tök ya mën yïn a tïŋ cie kuɛth, yïn a kuɛth, cïn a kuɛth, yïn cïn jal bɛ̈n dɔ̈ɔ̈r këlä. En kë näk ɛn amath. Een, kun ya tïŋ ke kuɔp, waköl acï lok bɛ̈n wa. Ku waköl an yuɔp baai thok kënë. Man cï bɛ̈n ɛn jɔl a luur röt ɣɔndu. Ke yɔ̈k ke yï thiaan, të cï thiɔ̈ɔ̈ŋ, ke yï miet, jɔl a giit nhom thilip bï tem ŋö. Wa jal lueel looi, ë ka ba ke ke buɔc ke majuëc dït amath kiɛ̈kë. En de nɛ̈k ke ɛn manh ma. Yïn tëën an tïŋ ɛn ke cuɔp wei muɔny. Cien kë loi rot. Yuɔp cuɔp wei muɔny. Tu ben ke. Yen kë yuc ba lɛ̈k yïn an jal a dhol. Yen apa. An a thuɔc ë wët tɛ̈n. Aba yen kë wäär cï lueel. La mäth wen ya nyiɛndu ba yök baai tɛ̈n tïŋ ɛn. Ke yɛn majuëc ɛn lui ruëëny bï kun lök a tɔk këdïït. Nɛn ë ke cam ke nyaandu. Ŋadï mën. Ayïn guɔ̈p. Ŋu luel ke yɛn? Ŋu yen da? Fadhal ba nyuɔ̈ɔ̈cä. An ë dhol thoŋ jur tit ɛn këdï ɣɔp. Ayan ɣɔn kï ba nyuɔ̈ɔ̈cä. Bilai ë. Anɔŋ juëc ba lɛ̈k yïn. Yïn mën thiin yï ka gɔɔt, yï ka gɔɔt acïn këlä. Jɔt rot piny ku jɔt bɛ̈kdu. Bɛ̈kdun wäär bɔ̈ ke yïn panun. Ŋu jal bɛ̈n wacda? Jal, jal, yïn ca wïc ba yï tïŋ nyin paandiɛ̈. Ku na jäl, tu ben adhuk. Tu ben adhuk, ca piŋ yïn kï dhil ca lɛ̈k yïn. Ayen apath an jäl. Ŋu cï bɛ̈k jal, ka ya piŋ, ka ya piŋ ke luɛɛl yï kɔ̈u ka. Acan ben wïc paandiɛ̈. Ŋu cï bɛ̈k, ŋu cï tɛ̈r ajal puɔ̈k kalë mën. Wadan kën bɛ̈k kën ba jal lok, ala cɔl bɛ̈k kaŋ lɔ̈k nhiäk da ba jal jäl. Jɔt, jɔt, yïn cɔŋ nin ba jaŋ lɔ̈k ano jɔt. Ayen akueth. Abuka. Ma da mandië. An cïn ma. Yïn wuur cï lok puɔl bï ɣɔc. Lok wuur muk nhom apath. Wuur kan athɔ̈n yïn apɛi. Aŋiɛc apath. Wuur nhiäk sabab madït akënë kɔŋ looi bï ɛn athok la lok. Ai. Ku jɔl a këdäŋ kan ba looi tënë. Cai, ba yath tënë bï ɛn athok ric ke däkuɔ thiinë. Däkuɔ thiin ŋënë muɔc ë jiɛc, muɔc ë jiɛc guöp. Ai. Tïŋ ka jïth ë jïth. Yath tënë bï ɛn lec rɔ ric lë. Bï ɛn athok la coth lë. Wuur cï rok puɔ̈l. La lɛ mïth ke yï majuɛɛr dït lë. Ai, ka juan a juan. Kï tɔ̈ kun thïn nyɔt ë kërɛm cök, ku ba yök thïn, na tïŋ kënë yath. Ayen ë cä piŋ ma. Ayen kë lɛ̈k yïn ë kuɛn jäl mandië, wuur cuk lök puɔ̈l bï ɣɔc. Ajïth käk lök atɛm röt thïn ëbën bën, ajïth käk aa ɣɔc këde. Ayen apath, cï de luel ke apath. Ayen ani jäl ë? Ayen kɔn. Aya, nyan kuɛk ë. Bär atiɛŋdiɛ̈ yïn mënë tï. Ka ke yök alok nyandu lëu yic bär nyan kuɛk. Të lui yen ka ka cï nyandu luk lëu yic. Jɔkda yïn jɔk looi ajïth tɛ̈n, ku na nɛŋ madït athiin ŋön looi bän athok lok nyan ke ɛn athaban. Kan wä tɛ̈n. Aka yök. Ɛn wën thɛɛr ɛn akï kɛ̈ɛ̈k ke yïn, acä le yïn lok nyuc yut kɔ̈u tɛ̈n. Na la bɛ̈n la thɛɛr, ka cï akɔ̈l, akɔ̈l kë cä nyuany po, cä kɛ̈ɛ̈k ke yïn. Ɛn cä le nyuc yut kɔ̈u ala yï dhuk. Ɛn akï kɛ̈ɛ̈k ke yïn tiɛŋdiɛ̈. Ŋa cä caŋ cop wën jal bɛ̈n. Na yïn ka cop na guën yen, na nyuc piny madït adï. Ɛn kɔm. Madït akïn. Ayen apa. Ŋïn dɔm. Akëdäŋ atuc, atuc. Ai, ya kua yök mën. Ma dhukan aba juan ŋan aba. Ai, ai, tɔ̈ gërëm cök nyan kɛ raan ŋën. Të cïn thok bɛ̈n liɛm thïn. Salam alaikum. Acï kë rac amath, acïn kë cök la. Ŋuan thïn. Kɔn yïn thok ŋuan apɛi ke wa. Këdä nyan kuɛk. Acïn kë rac, yïn puɔl. Cak puɔl. Kua puɔl path. Miac kɛn pït, dɔm mɛn kuɔth na këdäŋ cök. Ŋïn athiëc kɛn athok ŋuan, apïu ke ka dɛk eŋö? Wok, gokë yiëk ɛn bä ke thaap da pïk. Keko? Yiëk ɛn bä ke thaap kä. Ya pïïr acï ke tïŋ Marcelo ye gërëm cök. Aba bɛ̈n thiic aläŋ alath aba joc. Na ŋu loi mën ama piu apïïr ajal alai dɔm tuany. Aya, pia ba bai tïn kaja, pia bai. Aya, nyan kuɛk muɔc piu toc nyin bɛ̈n de kek. Piu kik akek la dic guɔp. Piu kik aja bai. Ye piu en mandhia. Yï këdäŋ cït ke cie piu cït madït ɔ. Cït madït ɔ. Cak ka luk yac. Yï, cït madït ɔ. Ye kënë kuc wën wën tɛ̈n. Ka jaŋ tïŋ ŋuan mal dhɔn en madït ɔ. Jaŋ tïŋ na. Yï. Madït ɔ. Athɔl ŋö ca thɔl? Ŋö ya thɔl en, cï ca la en la ŋö? Ke këdäŋ madït en pɛn en ku lele ka piu. Ŋö je raan thok bɛ liɛp. Aya, kalas en yïn mën thiin de cïn athiëp kï tɔ̈ piny akë raan tuany amath ɛn kën thaban. Ï, ajïth kïn cï bɛ̈ɛ̈i o nyandu, wɛ̈t en kë pɛ̈th nyandu kan. Ï, bɛ̈ɛ̈i nɔ nyan thiin. Ï. Ŋö lok nyan kuɛk. Ë lok riëŋ bei wët path aka jaŋ tïŋ mën aŋkën cï la dïc pïïr tɛ̈n. Bï cï jam amath lok nyandu ajïth riël bei ku yïn mën cï kë cï yök mën akuɔny mën. Ba jal lok. Na raan kënë acie raan ë miëth bɛ̈ɛ̈i kɔc rath thïn cï ka lɛ̈k wek wa. Kë thiin nyɔt kënë ba lok gäm yïn. Jɔl bɛ̈ɛ̈i na cïn na ben luɔi yen. Na ya kë thiin nyɔt tɔ̈ kap. Ke yen bï arac juan yï raan jɔl math ye lok tueŋda. Ayo. Këda lɔk cin, na lɔk cin. Aya, ajïth ŋën ke loi maksulia mony naŋ ba. Yïn lok nyiɛɛi cɔk kuɛn bï ɣäm lok muɔk ë thok tɛ̈n acä gony yï. Ara. Eeŋö? Eeŋö këda ŋuan lɔ miëth ka dït kia? Ma kɔc aka muth. Këda lok da wa ben muth la thii lok yiël ku. Bï riny jal amat ke jï riny wɛ̈ɛ̈r ka ŋa? Na cïn muckila ka en. Azol a en lok jiël ku. Azol na yok ɛn acï thim ka ŋuan kuany ŋa nyi thok. Cït ca nyaai wum thɛɛr na. Aka kun e loi thɛɛr. En dɔŋ azol a en jal, en jal. Tit an buk jal tök ama. Aywa. Acïn, aya, nyan kuɛk. Lok këdäŋ ya loi tiɛŋde yïn na, yïn ë ba gua muk, muk gua cuai nïn. Ma juëde, yïn man diaar ai lat la ŋu cï muɔnydu guak lɔ. Nyai num nyan kai loŋ loi. Lɔc lëbɛn, lɔc lëbɛn. Yïn tïŋ nhiaar pɛi. Ɛn mën. Juan abɛn lui ta wïk. Aba en ke loi. Na ye paande ke kam ade jen ke ri ka thal thïn ke pï awai. Wa bï rɔm wok en. Cie thal ajïth ya. Cu na ma nyuar yal kuei. Cu na ma juet. Yïn puɔl. Wala puɔl path. Na ŋö wa nyun? Acïn këdäŋ mama, riëc bïn jɔ ril kia. Ka yen mën ɛn cï të ayɔk rot mën ayɔk cïn naŋ kë wac apɛi, apɛi, apɛi. Ayïn ya yïn cie puɔc giɛth. Na ma nyuar yal kuei anɔŋ kë atiɛŋ aguɔp lueel amath. Anɔŋ kë atiɛŋ wek, something serious. Something serious? A serious eŋö de mama? Yani ee kë wun rac apɛi, apɛi. Akë rac pɛi, na ɛn mën ɛn guɛl, ɛn ë ram piɛth ɛn nhom arabɛk. Ma yïn kalas ɛn kë cï tuany kalas, ase tik ë ŋiɛc muk nhom baai. Ya muk anɔm man ku ajïth ka ke luk cuet ku lel ka ŋɔu, ke nyan den de cɔl abuk tɔ baai. Aba ɛn kë cïn jak guak këlë mën. Yuɔm kɔ̈u kïn ke tïŋ pek ayeth. Jël kan dhok piny, thaban en kï rot looi. Tiŋ duŋ en Musa jal nhiak nhiak. Arial pɛi. Ma en kan kɛn. Ɛn anɔŋ yom de ɛn thuk. Ka ya ka cath ka raan in. Ka cï raan yath, ka dhaŋ dhar dak ka dhia cök diäk. Rakca. Rakca. Ca pen war, ya. Ka cie thok giit ka ken thik la farfar. En kë cï looi? Ku ka thik la yuar yuar ca go looi. Aiwa. Aiwa. Kï juan a juan a kaŋ lɛ̈k ɛn wa kööl ke ka. Ku ben ma nyuar yal kuei ka kuany yic. Man a we wian nhiar ma juet dïl path. Ma ë ŋa ŋɛn kë dhil lueel gal ma dhuen cak du dhadu. Tïŋ ŋën anäk ɛn mama. Aba jal yɔ̈k cɔn jal kaŋ buk baai. Ai. Ba en ku loi rot. Aköl ba cak mɛn kɔk nyin ŋö ke ca ben. Yan arɛl ba, mɛn juet muɔny. Ŋa ye ya wun mïth? Ca yïn guɔp. Mïth kak, mïth ca cal ka mïth cï mëndu. Ca ka cal ka dämën. Ca yïn cï ka cal. Ŋuëny ye ka ŋuany mën yïn, wek baden ya ka mïth ke yïn na baai panun. Mun jal ku lɛt mën wun mïth kën mïth en ë kën mïth en ë ka jiɛɛm abak abak. Ba cï jam mën mïth. Jal ŋuet ka lämën. Mïth acam cïn yic diäk wï ŋɔt yïn jal lɔ. Ee kërin ŋö kën? Miëth, ma miëth en kɔc muk malu. En kë cïn an ë muk mën. Ma en gan kë cïn këdäŋ jac lo ka lämën. Ba bɛn, niɛt yic thïn ka tuany ka lɔ. Cä yïn jal niɛt yic thïn ka dä yï wak lar an kën cï jal ala panda. Go yïn alök dööt. Yak kë ca cɔl arɔ bär yic alek la jal akɔl. Abak macakël, abak macakël, kërin ŋö kën? Ŋa ye thok bɛ̈ɛ̈r ke yïn mën? Pal acïn kë luelku. Ŋa ye thok bɛ̈ɛ̈r ke yïn cä nhom maar ɛn? Cïn kë luelku, cïn kë luelku. Cä nhom maar ɛn baai. Kë nɔ, kë diɛɛr rin ŋö kën? Kudu rin arat ënɔ. Kudu rin arat ënɔ. Kë nɔ. Jal ya, jal ya. Kok kan, wun manut, kok kan. Wun manut ya, kok, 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 kok. Cɔk ŋic cak. Ai, luɔi dhuɔm, luɔi dhuɔm, jal. Cä wan thok en an na. Ye jal lok. Ai, luɔi dhuɔm, jal. Wecin cïn tik cop gɛlɛ nhiak nhiak eŋö? Tik, tik, tik ŋën. Tik. Aya, aya. Aya baŋ ka nyar rɔt wuthok. Rɔt ja nyar wuthok ëdë. E tiɛŋ di puɔl wala anu ku gël anhom. Dala yïn ë tik tën awën, ŋö cï tik looi, ŋö cï wuɔc? Ke en tiŋ ënë, tiŋ ënë näk ɛn baai. Tïŋ ënë en käkkä aka ya piŋ ke ye lueel, ku ka thok kɔ̈k ayuɛr yuɛr aca kuany yic. Na yen ɛn abaŋ kɛc dït ya, de yɛn lɛ̈k yïn, piŋ këdiɛ̈n, ke cï piŋ kënë. Nyaar rɔt thok na cïn kë bɛ̈n piŋ yïn, kuany yic aye kë cït kë yïn na. Ŋö cï tik luɔi yïn? Tïŋ ënë ya nyɔŋ miëth, ku ee cath kek röl, ku ee rëëk ayup ë thok, thipka, ku ee nyin giit bän akir, ku yup ë cök, këdun de lueel ke roc, ku yup, ku puk anyin budra. Ë ka piŋ na raan, sabun budra. Ke tïŋ në nin. Aye lɛ̈k ɛn. Ayï juan ajuan lɛ̈k ɛn ke manyuar yal kuei. Yïn duk ë luui ke cï raan de lɛ̈k yïn. Ë luel tïŋ majuɛt ke näŋ ke ye looi. Ë luui ke ca tïŋ nyiɛndu yïn. Në nyaar rɔt thok ŋa yen kë lɛ̈k ɛn. Nyaar rɔt thok. Aye tïŋ manyuar yal kuei nyaar rɔt anhom. Ee, ŋu ca lueel mën, ŋu lueel ke ke man mïth. Bï cït kë luɛɛl ke yen këdä. Ee, man mïth kënë nhiaar yïn, ye ja cop ke lë kɔc kat, ke lë kɔc nhïïm jöŋ jöŋ. Yïn mën ŋu ca jal look ke ya mën. Yen tën cï en nhiaar dhie yen bɛ̈n, bɛ̈n lëm ge cäi thiin tën ɛn. Bï ku dïc ë jin dhie bï bɛ̈n ë looi tën yïn madïdë. Ku yen bï kï jal muk thok tɛ̈në, wïc bï jal look këdä. Në yen anhiaar nɔ̈k ka ken kɔ̈k ë looi ake kaŋ abɛ̈n kɛ̈k ke yen. Ee, ka kë jɔl madïdë kënë cie ke kaŋ wääc wën, wën, wën. Yen, mara, mara tiɛŋ ni cɔl an dhuk yen. Aya, cɔl abä be wëdɛn thok na. Ee, an kïn, an kïn. Aya, man path. Jël na cop ke la ku path. Na këdäŋ yen thuëëc yök nyan kai. Aŋiɛc guöp ë cie ke cie tɔŋ. Tën yen tɔŋ wën wai röt nɔ̈k wën thɛɛr. Ke yïn mën thiin na ɛn ë ke yïn. Wek jiël raan yak wei mën. Yak wei nyïn wɛl wei. Oh. Yïn? Le këdäŋ leŋ wok. Oh, ke këdäŋ leŋ wok tiɛŋ dië. Yïn jaan tɔ tiɛŋ dië wok yïn. Ku acie kɔc bï lac kɛ̈k wok yïn. Ka tïŋ aduk ai caŋ wɛɛr, tën awën ka dok tën. Ai ŋö kënë yɔp aduk yic yïn? Cïn nhiër dan war cuk tɔ aduk yic tën en kënë yam mën. Nyan ka yïn yï nyan nhiaar apɛi. Ku ca tïŋ niɛn ŋënë, yïn ca dhiën mïth, mïth arɛl thïn kuɔc kën ajal kɛ̈k ke yïn. Kë cï rɔt looi mën a röl ke ya kɛ̈k ke yïn, ke lueel majuëc dït ke tiɛŋdu looi ka pek lɔŋ, ku pek lɔŋ, ke yïn mën thiin röl aa kek cï bɛn a lum. Wäär ya piny ka diäär kek lum këdɛ̈t cï röl bɛn a lum acä ŋic mën. Ke wek röl wïc ba we lɛ̈k wek röl jiël raan. Cɔl mën cï wek we nyïn wɛl ke ŋɛɛ wai ka. Kë cɔl luɔm ë lueel wa ke kën diäär ku acï ya ke röl mën a röl ke muk gen. Eeŋö luɔi ke yen kac kua? Pälkë, ɛn kë ba looi mën thiin atiɛŋdï en ba lɛ̈k en alɔn jän ë wuɔc looi, ku ɛn ya yök acä ben dhuk kë jï raan cɔl tiɛŋdï, ku wok aa pïïr nhïïm ë röt buk miit. Ke raan path en ë juak dït ke cïn kë keek wok. Na jal adä ke ke mïth ka tën cïn a jal cop wën. Ɛn wiëc ba lɛ̈k yïn tiɛŋdï tu lu yen päl piny mɛn mɛn. Ee, kɔc lom kë. Aa kek lom yïn, lɔn adë yïn cath kek, ku yïn mïn ya yök ee nyuc baai. Ka wiëc ba lɛ̈k wek röök lɔn adë. Kë cɔl luɔm kënë, ee baai rac. Bɛ̈ɛ̈i juaac mën aa riääk, ku lum lum ë diäär arath thïn, ku lum lum ë röl, ke wek diäär, pälkë luɔm, ku wek röl, pälkë luɔm, luɔm arɛc baai tënë wook, ee ku röt nhiaar ku lok tueŋ ke ciɛɛŋ path, bï miɛ̈thkua bïk wok aa kiët, ku ɛn Majuëc dït ɛn cï puɔ̈u miɛt tën tiɛŋdï, tïŋ cït yïn acä ben yök lok jiël ku tiɛŋdï. Ayen apath. Oh. Ayo, wën kën.